Ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 ba primeiru trimestre atinje ona pursentu 19. Husi ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2019 ba primeiru trimestre ne'ebé atinje ona pursentu 19, kapitál menór ho kapitál dezenvolvimentu menus, tanba projetu hirak-ne'e sei lori tempu atu implementa. Projetu sira ne'ebé la iha kualidade governu sei la selu, tanba ne'e viola kontratu, nune'e presiza verifikasaun husi Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál no presiza sertifikasaun husi projetu na'in. Ha'u atualiza servisu kona-ba ezekusaun orsamentu. Ita-nia ezekusaun orsamentu ba primeiru trimestre, por volta, nia valór agregadu por volta 19%. Maibé ita konta ba iha kategoria saláriu, vensimentus, ou bens e servisus, ninia ezekusaun 20 e tal, la'o di'ak. Só kapitál menór ho kapitál dezenvolvimentu maka menus uitoan, tanba ita hatene dehan projetus ne'e lori tempu para atu implementa. Portantu, ita espera ke iha segundu trimestre ninia persentajen bele sa'e. Projetus infraestruturas, ha'u la haree iha problema ruma. Se karik la selu ne'e tanba presiza verifikasaun husi ADN, presiza sertifikasaun, i presiza parte projetu na'in ne'e, sira bele aselera projetu ne'e, porque ita, orsamentu ita tau ona, orsamentu ita tau ona, i orsamentu ezekuta normál, ha'u la haree iha problema ruma atu atraza fali ema-nia pagamentu. A não ser Obras Públikas, ADN, ou Ministériu sira ne'ebé mak na'in ba projetu, sira-nia parte tenke ser ida-idak halo ninia. Maske Komisaun Inkéritu Parlamentu Nasionál halo ona inspesaun ba projetu fíziku iha rai-laran, maibé governu seidauk halo pagamentu. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.